Assalamualaikum Mbak Kiki. Waalaikumsalam. Perkenalkan, saya perawat Alfi. Di sini saya akan mengajarkan Mbak Kiki batuk efektif yang tujuannya untuk mengeluarkan dahak pada Mbak Kiki. Prosedurnya nanti Mbak Kiki tolong tarik nafas 3 kali dan keluarkan lewat mulut. Dan nanti taruh dahaknya di sini ya Mbak ya. Waktunya mungkin 5-10 menit. Apakah Mbak Kiki sudah siap? Ya. Sebelumnya saya akan mencuci tangan terlebih dahulu ya Mbak Kiki ya. Kita mulai. Yang pertama, tarik nafas terlebih dahulu. Keluarkan lewat mulut. Tarik nafas. Keluarkan lewat mulut. Tarik nafas. Keluarkan dahaknya. Mbak Kiki perasaannya setelah dilakukan batuk efektif? Ya, tenggorokannya enak Mbak. Iya. Apakah ada yang mau ditanyakan? Tidak. Nanti 15 menit lagi saya akan berdiri untuk memberikan obat pengencer dahak. Sebelumnya saya akan mendoakan terlebih dahulu. Mohon diamini ya Mbak ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbil nasi a'udzu bika isfi anta safi la syifaa illa syifauka syifaa la yudhiru fa'ala. Amin. Baik, Mbak Kiki, saya berpamitan terlebih dahulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.